Merhabalar. Bir tane daha natürmort çalışması yapacağız. Çalışmanın ilk başlangıç aşamasını, yani taslak oluşturma aşamasını arkadaşlar hızlı geçiyorum. Şu an sadece oyuncak arabanın ana hatlarını 2B kalemle ortaya çıkartıyorum. Bu yüzden taslağı biraz daha fazla hızlı hale getirdim. Şimdi buradan sonraki aşama biraz daha yavaş, hızlı ama biraz daha yavaş olacak. Şu an bu videoyu sonradan seslendiriyorum ve görüyorum ki oyuncak arabanın çatısında birazcık yamukluk var. Masanın üzerinde çalıştığım için bazen hataları tam olarak göremiyorum arkadaşlar. Videoyu hazırladıktan sonra seyrettiğimde yaptığım hataları daha net görüyorum. O yüzden hatırlarsanız ikinci videoda ne demiştim? Ara sıra çalışmanıza uzaktan bakmak hatalarınızı daha iyi görmenizi sağlayacaktır demiştim. Bu da ona güzel bir örnek. Oyuncak araba tahtadan yapılmış bir araba ve ağacın damarları, çizgileri net bir şekilde görünüyor. Video çok uzamasın diye çok ince detaya girmedim. Yine de fena bir çalışma olmadı. Siz de benimle beraber bu çalışmayı yapıp kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece örnek bir çalışmadır. Evinizdeki herhangi bir objeyi, bu natürmort çalışmaları dersleri altında kendinizi geliştirmek adına herhangi bir şeyi önünüze alıyorsunuz, başlıyorsunuz çizmeye. İlla benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Siz de kendi evinizdeki oyuncak olur, ne bileyim bardak olur, vazo olur, herhangi bir şey. Kül tablosu olur, saat olur. Önünüze koyduğunuz herhangi bir şey, elma olur, portakal olur, meyve, ne bileyim, çiçek. Hepsinden teker teker yapmaya çalışıyoruz. Örnek teşkil etmesi açısından. Ana hattı çıkarttıktan sonra objenin karanlık yerlerini daha kalın bir kalemle 4B veya 6B, daha koyuysa 8B kalemle hatları iyice belirginleştiriyorum. Bu çalışma böyle devam ediyor arkadaşlar. Hakkında anlatacak fazla bir şey yok. Bu oyuncağı gerçekçi gösteren asıl şey nedir? Ağacın damarları. Bu etkiyi çok fazla abartmamak kaydıyla ve yüzey renginin formunun önüne geçmemesini sağlamak önemlidir. Bu dengeyi doğru kurabilmek için çizdiğiniz nesneye gözlerinizi kısarak bakabilirsiniz mesela. Karanlık ve aydınlık kısımları hemen fark edeceksiniz önünüze koyduğunuz objenin. Evet, videonun bundan sonraki kısmı müzikli olacak arkadaşlar. Bir de yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Konuşmadığım yerler müzikli olsun mu olmasın mı? Öneriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz? Bilmek istiyorum. Yani sessiz mi izlemek istiyorsunuz? Nasıl arzu ediyorsunuz bilmiyorum. Bu konuda düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir de videonun sonlarına doğru bir şeyler daha anlattım arkadaşlar. Oraya da bakmanızı tavsiye ederim. Evet. Bu kadar.
Arkadaşlar, kara kalem çalıştıktan sonra çalışmanızın böyle kalmasını istiyorsanız fiksatif adında bir sprey var. Ondan sıkmanız gerekiyor. Yoksa elinizi her dokunduğunuzda bu bozulacaktır. Elinize bulaşacaktır. Bunun önüne de fiksatif kullanarak geçiyoruz. Bununla ne kadar oynarsanız bu o kadar güzel olur arkadaşlar. Ben şimdi bunu bu aşamada bırakıyorum. Yeterince oldu. Daha fazla uğraşmaya gerek yok. Zaten videoda çok uzun olmuş olmalı şu an. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.